Nos Palabra di nos Dios ta mustra nos ku bo sa ta hopi mas fásil pa un kamil drenta pasa den gloria ku bo. Esei ta nifiká ku e portanan di delisia, e portanan di gloria no ta un porta grandi manera nos tur ta gusta, pero ta un porta smal, chikitu. Pero una bes ku nos drenta den nos ta saboreá di tur lokual ku nos Dios tin pa nos. Amen. Ta p'esei awenochi kere abo a skohe pa bo drenta den e porta smal aki. Abo a skohe pa bo sa ku bo no ta riba kaya i fonan parrandiando, pero bo ta sinta aki denan alabando bo Dios, pasobra bo sa ku ora bo alaba bo Dios, menen alabansa ta subi belaria, bendishonnan ta bia abou. Anto no bendishonnan pa bo so, pero bendishon pa abo, esun sintá banda di bo, esun banda di bo, bo bisiña, bo ruman, henter bo komunidat. Amen? Te mira ku nos ban sigui alabá nos Dios, yamando dilanti Melania van de Veen huntu ku Robert pa nan prediká nos ku alabansa, alabando nos Dios, yudando nos pa alabá nos Dios mas i mas, pa asina mas i mas nos tambe por risibí di e Dios aki.